Salut à tous, soyez les bienvenus pour l'histoire d'un tube sorti en 1988 qui s'est inscrit avec une certaine facilité au panthéon du rock et qui depuis a été repris par presque tous les groupes de teenage rock des années 90. Vous l'avez peut-être deviné, il s'agit du titre Where is my mind des Pixies, le grand tube du groupe de rock alternatif de Boston, précurseur du grunge, et qui a inspiré bon nombre de groupes dont Nirvana et Radiohead, rien que ça. Il s'agit incontestablement du morceau phare du premier album des Pixies, Surfer Rosa. Celui-ci était truffé de thèmes tabous comme le voyeurisme, les mutilations ou encore les objets de fétichisation sexuelle. Mais la meilleure chanson et la plus caractéristique de cet album, c'est Where is my mind, qui a une source d'inspiration cocasse, c'est le moins que l'on puisse dire. Le morceau raconte l'histoire de la rencontre entre Frank Black, le leader et auteur du groupe, et un poisson aux Caraïbes. Il avait été alors surpris d'être poursuivi par ce petit poisson lors d'une plongée en mer. Apparemment, il n'avait pas fumé que du tabac avant de plonger. Les paroles, plus compliquées qu'il n'y paraît, oscillent entre surréalisme et poésie enfantine, et le tempo change si fréquemment et de manière si convaincante qu'il est difficile de ranger la chanson dans une catégorie donnée. Elle est la somme de performances remarquables, qu'il s'agisse du chant de Black ou de la guitare cinglante de Joey Santiago. Where is My Mind n'est pas sorti sous forme de single. Cependant, sa popularité parmi les fans du groupe a permis à Surfer Rosa de se maintenir plus d'un an dans le hit parade indépendant britannique. Mais la valeur réelle de cette chanson ne peut se mesurer uniquement au nombre de ses ventes. Comme le Velvet Underground, les Pixies ont incité un nombre incalculable de personnes à faire de la musique, notamment Tom York et Kurt Cobain. Le morceau Where is My Mind a été samplé par Mia et repris par des chanteurs et des groupes tels que Placebo, Nada Surf et James Blunt. Il est immortalisé par la scène finale du film de David Fincher, Fight Club, sorti en 1999. Sur des images d'immeubles en train de s'effondrer, il semble soudain être la plus jolie chanson du monde.